Tuni kho hi, a main pen tau te na. Kan kihoupi ding ahin. Phone a kona ka hol le tua na na a ka mu ahin na. Ipi le. Lomgol channel a dinga welcome ka bol uvin. E hoi. Tunia ka ga doh nom chu na. Ti kit da. Na chanu lol hin na, hin na. Apu ten sa tha pe chu na. Chu chu na kipa am, na kipa lou ham chu ka ga he nom a bou ka ga doh. Na kipa am, na kipa lou ham bou chu na ka ga doh. Ka kipa e. Dei dei se ta tau ti ve, da tau ta ni ni. Ka kipa e ti kalval hoi nu sei di ong ka he he e. Ajeh chu na tua chomcha khat ka ga kihoupi nom na hi. Program a chu ka vet le nang min um lou ahi chu. Nang phat man di um lou di na chu na. Nang a dinga chu ti a vet na sei lou le. Bam. Hoilai a kona man doh na. Aneo a kona chu api le pu na kisin hi in na. Ale. Iti ham khat in. Jina hin ji hin nei hen lang service ham khat hilou le service ham khat hin nei jou teng ahile. Api le pu hi ichan gei in kithopi le na dei am le hoi. Ajo chana kithopi le ka dei. E hoi hi interview ka bol hi jeh na chu nan mo ho lou lou ngai. Ama chungchang a hi na e hoi. Nangnin sum le pai na seng hon am, na seng hon lou vang ga sei ti mo. Seng hon e sum le pai. Boncha pi le pu sa jeng chu na. Ahile. Nangin na, ama a dinga hi. Aneo a kona hilou le, tua som hung pass gei a dinga hi, lolhinna hi nei a le hiche tabang hi. Kibolpi inte nati a, nangma lunggel a chu. Nati kha ai. Kati kha hi e bai nu. Akigenthei je. Tabang lang lang ho kagel doh he. Imacha chu nalunga chu na umlou ahi chu na. Ahile. Tu ahin, ama bana hi na. Api le pun, deidei in simsah intin, deidei in sasah tan tin tem ole. Khatvei dinga class 10 hin jo ahile, in kisasah tan tin ti ai. Api le pu sasah. Ken kisasah ngen sasah na. Api le pu sasah thei chan sasah. Ahile tu, kapi le kapu hin sasah na chung hon a hin na. Nangin amani koma nangma lunggel tah a nakipana jal a amani jo ding le, khonung teng le YouTube a gave kit na ding a na. Kipana jal a ipi nasei nom ham, nasei nom penpen gasei in tin amani koma kipa thu kati ding ahi. Pi le pu chunga hi kom kakipa ahivang. Kakipa e tia sei ji jong helou. Amani jong ajo chan hon in, sasah hon in. Pathen in phatthei boh hon in. Damsot hon hen lang. Asim doh. Amani agenthei hon a avet. Khatvei vei avet theina dingin. Sasah doh hon na dingin. Pathen in phatthei boh ta kati. Chuni ga dei pen ahi jeng in tin na. Kipa um mong mong in. Ti chu, kasei banga program a kamu lou jeng hi jeh na chu na. Ga kihoupi hi na. Chaval hin ati jong hi vot chai. Kipa e. Hei, kipa um mong mong e na. Next a ding tunia, lolhinna ma jal a hi, tunia hi pi le pun ankong sempi u hin. Ima tamtah jong chu kadoh got hi hin na jong le, neo khat. Akihambolna thu ho ga dong u hin na. Amasapen a min seisah diu hi na. Min chu asei diu. Lamngaiching na. Amin hi Lamngaiching hi in, hetauvin, ama class 10 lolhinna hin nei jal a, tunia hi, chulai a pi le pu in. Copyright um de ti jeh a khatvei kan khel kit de, guys. Tunu Miss Lamngaiching, HSLC exam 2025, lolhinna chunga Pathen henga maicham sempehna kin a hung u le nao, sah le lhang a hin insung mi, houbung mite ho jouse, nabonchauvin i Pakai Jesu minin salam kahin bol uve. Abana, nikho pha, phat pha, phat kipa umtah eipeuva, achungnung Pathen thangvahna ipeuvin, khatvei keiman ichalhahna diu hin simlhang kate. Tuni date 3 May 2025, tunu Miss Lamngaiching, HSLC exam 2025 lolhinna chunga Pathen henga maicham sempehna amun inpipu in apu aphat tu chonung chalhahna ding, conduct Pa Kamgin insung bepa, program lhandohna Pa Paomang deacon, solo nungah Jemnu, kipa thuseina, khatna Apu Seikhao, GB, nina Apa Jangminlun, thumna Miss Lamngaiching. Phat ong intin, maicham sempehna, Api Lhingneichong, maicham lhadohna kiti chu maicham lhandoh. Tamtah seilouvin i phat ho, keiman Pathen khut a pedohna le lhandohna nei ing kate tavinge. Khosung vengsung bitna le damna eipeh uva ka Pa thengtah ka Pathen, abanin ka inpiu jong nangman damna napeh in. Tuni nikho a hiche lai muna, chanu ahilouleh tunu ama lolhinna chunga kin loupi tah tong thei dinga, amaho jong damna napeh a chule khosung mi, houbung mi, phat ho jouse nangma khut a hung pedoh in, eihuh ingo ka Pakai Jesu minin ka thum uvin ahi. Le tunia tamtah kikou nom in, suhmil, haimil tamtah um ding hijongle, akigeldoh chun akikou hon hung soh hilou a le ti chu nung lhatpi jal un nachung uva, naboncha chung uva kakipah e. Tunia hi thilgon hi thupi tah jong ahipoi hi. Lamngaiching minin kibol jongle, boncha eiho ijat inam u ahilouleh, a pass soh hile na pass lou jongle, ikitilkhouna diuva hi thil kibolna kitong lunggel kinei ahi je. Hijeh chun ama chung keuseh a kipa thu ahipon, boncha chung uva ti chu, alen aneo a ti chu, aloi agol ho chunga jong kipa thu kasei nau. Ahung lhatpi, ahung lhatpeh ho jong, atin ahung lhat lou jong um jongle amaho jong abonchan kakem in tunia hi. Kakipah dan hi, thil hi sangtah ahi jeh a kakipah e. Ka insunga kon ahilou le kei kigel a ahilou le kei a kon a koima hi, kacha kanao ahilou le katu kacha dang koima umpoi je. Tuna Lamngaiching hi amasapen a kalem ahin, amasapen a maicham kasempeh ahi ti chu kei kigel lhahna ahin, hijeh chun khomi mipi ahilou le koi tabang hung jongle nei hetthem peh un lang. Ama chunga kipana sangtah kanei in, atile aloi agol ho jong kakipapi in. Tunia thil ga kisei be le, nalekha sim u hi tunia akipan bou ahi nalai e. Hijeh chun kiha bol un. Tua nahung kibol, tua nahin pat kit diu pa hi college student life naman diu. Hijeh a hi, hiche a hi gel leu chun nahon bailam thet thet a nagel diu, bailou ding ahi je. Hijeh chu insung napoh diu, gamsung napoh diu, atile khosung napoh diu. Boncha na akop atha, akop athu a hi um ding tan. Hijeh chu nakiha bol uva lekha hi asim a nasim uva te gamsung hi itile khangtou ding ham ti chu nangho a kona kinepna um ahin, nangho a kona pansatna hung um ding ahi. Hijeh chun habol kibol un lang, central lang ahilou le hoilang lang hijongle, world hijongle, Hiche hi Noah a kona pan hi, la uva te la pan hi hung che intin thil hin nasatah a khantouna hi hung um ding. Tun i khosung u jong hi ti tan i lhasam lheh jeng uvin. Tu kum ni kum thum ahilou le kum li kum nga ahi, themkhat hung khantou jep in kipa um tah ahin. Hijeh chun abana sim ding hon jong, abana lekha sim hon jong, tuna thil bol ho hi itobang ham ti kipan la uvin lang kiha bol un ti hi ka tilkhou nau le teng le, na pan la diu ka dei ahi ti chu ei hetpi u na. Tuna maicham kisem hi kipana maicham jong hin tin ateng le, ipi jong le na ho ding tahtah hi lunggel kinei a teng le, khosung ding le teng le, khosung a pan na la theina diu ahi. Hatah a na chal diu hin ka deisah ji ahi. Tuna thil gon ka nei ahin, hijeh chun phatecha in ajon in pan la uvin ti chu ka temnau ahi jeng e. Teng le, Lamngaiching hi aneo a kona hi kei hin imacha kan simsah na um pon a, pi le pun kum khat le kei kum ni hi ho a kona chu amani hin ana sesa, ana sesa a tuni chan gei a, amani jal a chan gei hi apha ahi ti chu amasapen a ka ga phondoh in, tin ka kipah in, mi banga thusei thei tileng, kipana sei chu le la kisei ni lhum jong le kilom mo le hi le, ahinla mi banga thusei thei kilou jeh in imacha ahi ding banga ka seidoh thei lou ding ahin, ka pi le ka pu hin tu le le hilou a, akit ango aban jong le tua ei ngailutna chung chu nua ei sop jompi peh diuva jong tong tau ahin, chuteng le, imacha sei thei akihi pon. Ka kipana chu asangin, hichu ahi jengin. Hitabang phat aga gon na hi kinei jou hen lang hile, en jong, tunia hi ei bol dinga lom tah en ga bol a, api apu ho ga ko a, en ga bol dinga phatah in hi jong le, amahon jong hitabang hi jong he soh kei un. Api apu go ahin, ateng le api neo, Sony te nupa chunga jong kipana sangtah ga pum in, ateng le Athibung a kona Pu Thangboi te ni jong amani jal a jong chan hi pha ahi ti hi ka ga phondoh in, amani chunga jong ka kipana ka ga pum in. Ti chu, chan chu hi, ka kipah e ti kalval chu sei ji jong ka het lou, ka kipah ahi. Kipah me. Ka bat ka chang khat chang ni ban sei. Amasapen a tuna ei ngailu a hung kikhom mipi ho jouse ka jana kahin pe. Tahsa le lhagao langa lamkai ho cheng, chule loi le pai, u le nao, pi le pu, nu le pa, nabonchau chunga kipah. Amasapen a ka teacher ho tuna hung thei tahih jongle, amaho chunga hung kipah thu kahin sei. Amaho jal a chan, amaho hil, amaho phon jal a chan kaphah hi, abana, Youth and Student Union ho, amahon kumseh a keiho kihabolna ding dei jal a prize hong eina pe ji uve, prize teina jal ho a. kakiha bol jiuvin, amaho jeh jong hi tia kahin sei nom in, abana houbung mipite, adeh deh a nute hon, lhase a date 1 niting khu le, taona mang jiuvin student ho dinga jong, amaho taona hat jal hi, ti jong kahin sei nom in, abana kapite, kapi le kapute, amaho chunga kipana sangtah kahin phong nom in, ajeh chu amaho hi da le chan jong hi kisim, kipha jou ponte kati nom in. Amahon eilungset hi asang mong mong in. Kaneo a pat eina sin uva, eina khoukhah uva. Tuna class 10 jou thei dinga ka um hi, pi le kapu chunga kipa thu kasei. Ka von ho, sandal ho, kadei lou, eichensah nom ji, kadei dei eichohpeh jiuvin. Amani chunga kipana sangtah kahin phong in, ateng le mabana houbung mipite nang nataona uva neihin geldoh jing ding uvin. Kahin tem uve, kipa, mi banga thusei thei jong kahi. Chan chu tante. Chu hichan chu ahi, tun mipi lah a kona phat mang nom, kilhona sei nom, phat kipa thusei nom, aum ahile, phat ong ahi, phat chomkhat, phat ga ong hite. Tuchung ding hi aloi ahung tamtah, asang aja, akhel tamtah aum. Hiche ho lah a, insunga mi genthei, apa, nu le pa jong imacha hilou, pi le pu jong imacha hilou. Hitabang chunga ama, hitabang pa chan a, sangtah school a jong, ama, tena hung doh ahi, kakipah e. Tuni nikho a hi, mi banga, insung hahsa hilou hile, tuni sana dangka hihen lang, ipi jongle kasem nom, ipi jongle, insung genthei hahsa ipi jeh in, kakipah e ti kalhah imacha kanei pon, ipi jong kahe pon. Ipi jongle, tuchung ni apatna hilouvin, aban machal jing hen lang, ka insung bel tabang phat in, kipana. Lekha lang hihen lang, thina thenna lang jongle, tua aban in machal jing hen lang, lamngai ching in jong, nang in lekha kati nung kaching, ti a kasonpi nanei lou a, Pathen in napeh in, Pathen a nakingai ching, Pathen a natao a ding, teng le Pathen sumai lou a um jing ding, napi napu jong, cha tamtah nei ta hijongle, nang ni meise ta hijongle, tu acha, nagel a, chan geiya napu kha ahin, nangin jong, napi napu lung nahol ding, ateng le nu le pa, u le nao tamtah ahi, nahou phatna, Pathen a nakingai a, nakam phatna, chingthei tah a hin thu naman a, hiche nahetna, napasitna ho, nachihna, nathepna ho, nakisonpi lou ding. Eiho a kon ahipoi, Pathen a kon ahi ti hi nahet ding. Kasei ding ahi, le, tua bana nalekha simna a jong, apatna hilou a, aban in jong, machal jing in lang, tua sanga nama hoi jo cheh le, pha jo cheh in, Pathen in phattheina boh tahen. Pe ding imacha kanei pon hijongle, ni le pon jong kape nom na hijongle, abana school kaina kit ding joh sum le pai ngaichat tah a kape e. Keima houlim, ngaichat tah a kasei kit le, houlim thei jong kahi. Pathen in eilungset in, tuni jong mun thum cheh a kona, laiya Jina, ama pachan jal a hung kikhom thei in, chijeh a chu damna eipeh a Pathen chu masapen in thangvahna peu thei. Tuna kahung gilou chu Jina hi, cheng khat cheng ni jong le kavah seipeh nom in, ama hi, ahi mong mong chu, kum khat ham chu kanu mu hin. Ahivang kum khat sunga kum vang chu, ama hi aching in, apha in. Thil chungchon a ama hi tia seidam, sei jong angai jin, kei le bol, ama alam ding, akihet thou in. Ahivang ama a problem chu ipi ham tile, alekha sim thase chu ahi. Ken mon kagel sanga, phajo a pass a chu kagel e, kei chun ama hi athep chu tua, ahet thei chu tua hin lekha chu sim hen lang le. Topper a chu hung doh in ti pa chu ken jong kana tahsan. Ahile, ajona gei a la, ana kiching lou pon. Exam pe a hung chu la ana kijui la thei pon. Ama chu ineo tena Saijang a um a ta chu exam ana pe hin. Ama hung chu aha kibol le chu nan tin. Chijeh a chu subject ni a distinction amu in. Tile first division a chu ahung doh in, kakipah uvin, tile athunga um ho, kaloi kagol ho, hen lang, tile ama api pu dol ho. Ama hung chun ajah uvin, ama hung chun eikipapi lheh uvin, ama pa sung chang a uvin. Ama hung jong chun ipi asei dam. Ama hung chu ahung nom in, kaloi kagol ho, adang ama dinga apu te ho. Pi chu aum in kaloi kagol, ama hung chun tabang a ka pass ho chu agel le ama hung chu akipah uvin, ama hung chu la hung thei pouvin, hijongle ama hung chun taona chu vang, kana kasei chu, loi le gol kilhen pa hi, hung ching thei in lang, tile lekha nasim pa chu, 10 a nasim pa sangin, 11 le 12 a hin, naphat chu lekha in hapi in, ti pa chu, kasei nom e, kakipah e. Vahna kalah pen. Tuni nikho a hiche laiya haosapi inpi pu le inpi nun atunu inaovu Lamgaiching, class 10, 2025 ahung pachanna chunga maicham sempeh in, lolhinna kiti hi Pakai a kon ahi tia miching mithem hon sei bang uvin. Simplest form a sei dinga chun lolhinna kiti hi Pathen a kon mong mong ahi. Ajeh chu na lekha simna a na dammo jongle exam jong na pe thei lou ahi. Chutabang khat chu ahin, abailam pen a sei dinga chun. Ating le, hiche laiya haosapu le haosapi, hichan geiya nangnin natunu hon, nahinkho khah hon a, tunia maicham sempehna kipa thu Pathen henga ilhut theinau hi, abul hilou a, aban, amasapen hung hi a, ajona hilou a, tuin, tu le cha tampi nei hon nalai in, aban hin jong peh diu hung a ikinepnau lentah hi jingin, ating le, khosunga hi kumseh ahin, tu youth and student a lamkai kapanna hi, chairman kapanna hi, tukum hi term ni ajo channa ahitan. Hiche kei term sunga kahin pohna sunga hin, kumseh na hin class 10 le 12 hi mi nga chunglam chu kijingin. Tukum in Pelhang khosunga kona class 10 hin pe a chu mi ko ahin, hintin hamset, amaho kiha bol lou jeh ti dam. Mi li hin losapna ana nei, mi nga hung pachang ahin. Hiche mi nga apachang lah a chu naovu Lamgaiching hi asang pen ana hi in. Hiche ahina bana chun Pelhang khosung thusima dinga record breaker khat 80% secure bol ahin. A previous academic year ho a chu highest chu 7. Kakipah in, amasapen in, tabang phat pha, phat hoi eipeh uva Pathen thangvahna kapen. Chujongle, tuni nikho a ikikhop thei lounau, Lamgaiching, class 10 a pass, api apun maicham asempeh hon na chunga ama jal in Pathen thangvahna kapen. Chujongle anina in, Lamgaiching, Apenna, anu apa, amani jal hi jeng jong Pathen ka thangvah in, chujongle abana, aneo a kona leiset themvetna langa ahin sinsah, api apu ahin, chule api neo teni ahin, amaho jouse chunga kipana ka phongin, tuni nikho a hi seiding tampi umpon, ka kipah e tilou chu seiding umpon. Mopohna hi dola chu cheng khat cheng ni beh jongle, akisei lou ahile, themmo chang ding ti dola chu seithem hijongleng, kipa thu hen lang, tilkhouna thu neo khat khan sei ding ahin. Kei hin thu jong angei a kasei thei pon, mi banga angei lang langa sei a, sei hoi te jong hipon, igel gel thu jong pena sei in kei hin. Henge adih, Lamngaiching hi a exam na pe in jong, kei jong chun kalungthim tah in ama hi a pass dinga chu kana gel hin, ahinla phone jong kabol jin, Sairang a exam pe jong kadong jing jin, taona jong ana kimanpi jin, kihat lou vangin. Ama keu hilouvin, khosung mi, ateng le khopam a tukum a 10 exam pe ho, 12 exam pe ho, boncha chonse kivang a taona chu, kipan thei pen kitin. Eingailu uve, ti hetsahna a, nang na kikoi ding, pon khat kapeh nom uvin, Chongboi in hung silpeh in lang. Kipa jal a naloi nagol cheng, na u te chengin, hiche kabol jou khamkham u, kabolpeh u in kipah tah in eiga sanpeh u. Kakipah uve, BYE ten jong kakipah vetsahna a kabol u chan chu tante keima phat man kakipah. Hung pass na kakipah in, cheng khat aum dia kaga din ahi. Chutale, tilkhouna jong neo khat kanei nom e. Tuchunga exam ho, a result hung pot ni chun, assistant pastor pa in a ka um a. Aloinu khu toh phone kave ahile. Ahile, ama chun bidoi khat hung nei. Ahile, abidoi pa chu apha jou lou ding chun, akap in, ahile, them nei hin chu. Hitabang houbung mite, khosung mite hetna naga um thei hi. Napi le napu vang ahi jeh in, amani jal in jong Pathen kathangvah e ahi. Ajovin jong nahin seitan, insunga napi napu le nanu napa chengin jong Pathen henga jong taona namanpeh diu tahsan aumin, chubanin jong nute ho hi thunglel lhasam tah a jong nana sei bangin, adehset in minute hi, chate hi, kipana aga chan teng le, akipana jong hi, alungset dehset in, akipah dehset in, numei hi lungneo hi jeh in, hijeh chun tuni nikho a chan gei naga phah ho hi kangaito uva ahile, khosunga nute ho jouse jong hin akipah uvin, chubanin jong tua sei bangin, maban nahung channa dinga jong hin, khangdong nahi in chihna thepna naholna a jong, tahsa mihem nahina a, namitna navet ho, napuimang thei ding thil tamtah la hinkho nahin man ding ahi jeh in, thilpha nasei bangin, navet nom nom nave in, ati bangin. Henge, lekha sim lai dinga jong, ijemti a chihna thepna naneina ho dinga jong, nadinga kipalhutna thei thil tamtah nang dinga jong, gol le pai phatah jong chu nadinga kipalhutna thei thil tamtah hung um thei intin, hiche ho jouse a chu Pathen toh napankhom a, natoh nabol jouse chu Pathen anga napehdoh a le, maban a lekha simna ho jong chu lolhinna um ding ahin, Pathen toh ipankhom lou teng le, chihna thepna iholna ho jong chu Pathen thilpeh ahin, Pathen in eipeh lou teng um thei poi. Hijeh chun tuni nikho nute ho jouse jong kakipapi uvin, adeh a jiko, anungna pentah chu kasei bangin, kei tah in kaga het khat nung chu, amani hi, one ama jong kihou hon lou hin, ahivanga hi, Jina hin asei hi, api hin abolpeh a, tuni chana hi, hitia hi um hon ahin. Ahile, tua hi iga vetna le Jina dinga jong hi, api le apu hi, tua hi ate ate hon ahitan. Ahile, tuna, hiche maicham aga sempeh hon hi athupi in. Ama graduation hung hina ding hi iga vetna le kum 5, kum 6 hung ngai nalai hin, hiche sunga hi, api le apu jong hi nadam hon dam, ahilou le nadam lou hon dam, mihem hinkho sei thei ahipon. Hia hi, achom lang tah a Jina in, in. Chule tunia, u le nao ngaicha. Houbung langa hen lang, jutna hen lang, BYP lang hile, hoi lang hile, u le nao sumil mo cheng, thil ngailu a hung ho jouse, kipa in nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Maicham kasei masangin, thil khat thil ni kaga seidoh nom in. Chuna hi, neo a kona, kum ni jong lhinglou lai dingin kana umpi in, kana sin ahi. Ahile, tin kakisin tou tou hangin, class 8 ahung pass na chun kei kakigel in ahile. Chunga kavah vah ding chu kakisong tapon, keima kadammo chu, dammo na lentah kanei le. Ahipoi le, tun, nang class 8 chan nasim tan. Hijeh chun JNV a um ding hi ngaito te katin. A TC chu kana ladoh a, kana puidoh e. Ahile, school chu JNV a chu lut dinga imi jouse lekha jong kasuhtup ta. Ahinla, ama hi Peren district a kailou chu mu, Dimapur district a kai nahi jeh chun, ana lut thei tapon ta chun kalung adong tan. Chuma le het ding ti kagel le principal nu toh kakinah lon. TC naladoh jou ngai itin nahung koi dem ti chun. Keini kana kilungnop mo lon ding. Chuphat chun kalung adong in api le apu Thangboi teni koma katin ipa kilo ponte. Nangni nahin sin lon lou a le laiya. Achang lhat thei jong ahipon ama hi. Angol jeh chun achang a ga um thei jong hilou jeh chun katin. Api le apu kom chun kasei le. Api le apun jong ngailutna neitah in kum ni hin ahin ten ahin sin lon. Adehset in Thangboi teni chunga kakipah in. Tahsa le lhagao in ahin sin lon in. Phat jousen jong ikhosunga ahin sol lon pon, chunga ngaito in hile. Pathen thudol in jong houin a kakisol le. Imacha chu asei thei tapon hijongle. Tunia hi ken ama changseh dinga thil jong kagon ahipon. Aloi agol ho, fail hen pass jongle ta. Kana kou suh hel hen khatcha alimu jong kamu pon. Phamo kasa lheh jeng in hijongle. Ipa kilo pon tin, adehset in u le nao sah le lhanga, athung langa kona kani jong. Ngailutna neitah in te nung hijongle, tatpi diu nama chunga kipa thu kasei in, tengle khosunga mi jouse akilho nom in hijongle, imacha akinei jou pon, chei suna chu, milmo cheng, u le nao te se cheng chu, tengle ba lamkai ho cheng chu kaga lo a, nei hung latpi diuvin, naboncha chunga kipa thu kasei in, Hiche maicham kaga tundoh masangin thilpeh neocha cha hijongle kaga pe nom in, hichun amasapen in tunia kin thim eibolpi diu. Ding nalai lou na. Amen. Abanin, ama hi Sunday School tuilut lou lai, Sunday School kaina lai, and Education Department in jong ama kipapina jal a envelope khat aga pedoh nom jeh uva ken mo taleng a kahin pe ahi jenge. Program chu ivetna ahile maicham lhandohna ahin. Taona chu iman jeng diu chu hung hi jeng ding dan ahin. Jeng jongle taona iman masang uvin Bible mun khat kaga simdoh nom e. Psalm number 26, chang 5 na ahi, le chang 6 na ahin. Mitlhi puma muchitu ten kipah tah a aga lo diu ahi. Akap puma muchitu dinga vaikon doh jing chun achangphal kipu a kipah thanom a thol louva hung kile tei ding ahi. Chu tuni ahi, kap pumpum hijongle Pakai min jal a thuh tuntun a, ahilouva le lekha sim ding ngaitona jal a thuh tuntun a nana pannau jal a lolhinna sangtah nahin mu ahin, Pakai in hiche lolhinna napeh ahi, lolhinna chu Pakai a kon ahi ti chu nangin jong nasuhmil lou dingin kaga temin. Chuteng le tuni a hi nalolhinsah papa Pathen chu nasuhmil a le, tuni a napi napu nanu napa mai a nahilouvin ahung lhung ding phat le, eingailu uva le eilungset uva hijing ka Pau Pathen, nalungset le nangailutna ho kachang uvin, Tunia kanao Lamngaiching, nangman phatthei naboh in, asen atu jah kon nangman nahin sinin, nangman nahin chingin, a school kaina a jong nangman nakaikhompi in, nat le satna, leisetna tampi nei jongle, nangman nahin pui jingin, tunia nalungsetna jal a, ama jong alekha simna a lolhinna hin nei thei a, lolhinna aneina chung vuma jong, gol chunga jong, sangtah hin phatthei a, nangman pachanna nahin pehna jal in, akipanau kahin thupeh nahi. Tunia akipana ho jouse jong nangman nahetpeh a, nahin kipapi dingin jong, Apau Pathen nanga kahin thupeh nahi. Chule mabana jong hi, ama jong maban hin simbe kit ding ahin alaijin. Hiche nalah ahin, tunia lolhinna nangma apeh ana hi, tia ama jong sumil le hi lah a um ahile, nangma lhakang louva, nangma toh kibol. Aman, nangma nasuhmil ni ana um hen lang, chuteng le ahetkhel a nadeilou abolna ana um jongle, Apau Pathen nangman vang, lhakang louva nakivoppi dingin jong, nasohpa na anga kahung taovin ahi. Chule maban akalsonna asimbena ding ahin, adeh in sum le pai hung ngaicha pen ding ahin tu dinmun ahin, sum le pai hin pe thei dinga nangma bou nahi in. Anu apan jong sum le pai ama a dinga lhingset jong apohdoh joulou ni jong um thei jinte. Hijongle khatvei aga simdoh theina ding le, chuteng akaidoh kit theina dinga, nangma hung pangin lang, sum le pai jah nangma hung kisungin lang, chuteng jongle alekha simna ding asuboi thei, dammo veisetna, nihchen ponsil lhahsamna ho a jong ka Pau Pathen, nang sei kit hi. Tua chu, anikho a result out na, nakapina pa chu ahile, subject li hama chu distinction mark namu deh chet ahi jeh a chu. Hiche namu lel tah jeh a chu nagah kah le na anung natpi pa chu. Chuchu bidoi ati. Subject li a chu nang chun mu dinga na nakinep ahin. Ahia namu jou talou pa chu. Na bidoi chu li a chun kimu tente. Hi khat na nei pa chu bidoi ati ahi. Teng le, tuchung hi. Nan, ahinla, lai kadin tho dinga kakigel jeh a chu, kadin dinga aum jeh a chu. Ajou teng le cheng khat cheng ni hijongle, ti chu kakisei doh tante ti chu kalunga chu kana koi jeh a chu. Tua hi kaphatna hi cheng khat hijongle, kaga seidoh nom tenten khat hi um ahin. Hichu, Lamngaiching dinga hi, ama dinga hi, thucheng khat kaga bapeh nom khat aumin. Seiong kasei sot lou ding ahin. Tuchun adeh in napa ahin, napi ahin, phat phat ahin man nau hana chu kaga ngai a ahile. Adeh in napi hin, napi hitoh, napute hitoh nana kihasin ahin. Hia nalekha sim, lekha sim dol a chu tile, inge nachunga napi le napun, nachunga sum le pai ahin pai ding hi kaga suhtoh a ahile tuchan a chu. Phamai apai talou ding ahin. Ahin tua chu kichai. Ei ngailu penpen uva le, ei lungset penpen uva, hingjing ka Pathen, nang nahi jeh in. Phat masapen tah in Hallelujah, Pa, namin loupi sangtah in kathangvah jouvin ahi e. Tuni khu hi mi tamtah in hitabang program hi mu nom intin.